Ахҵәара рықәшәаны аԥсуаа атәым тәылақәа рахь ианахнагоз еицәыӡуаз рацәаҩын, иҟан аӡәаӡәала Аԥсныҟа ихынҳәуазгьы. Лазари Фаруқ иабдуцәа амшын нырцәҟа ианыхдырҵәоз, ԥшьҩык аишьцәа еицны ицеит. Урҭ иреиҵбыз Ҳасан уа даанымгылакәа ишьҭахьҟа дгьежьит. Убри инаркны иашьцәа ихабар рыздыруамызт, еснагь гәҭыхас дрыман. Гәыԥынтәи иқәҵаны исаҳаит, ҳабдуцәа рҟынтәи, ҳабацәа рҟынтәи. Аԥсны усҟан аибашьра ду аҟан, ара ҳара ҳабду ара Аԥсраан, аибашьраан дыԥсит. Иԥшәыма, ҳанду Гәырӡанаԥҳа. Уи ԥшьаҷкәынцәак илыманы, уахь ицо дрыцланы, Ҭырқәтәыла днеит. Рыхьӡқәагьы абыржәы издыруеит, Ҳашим, Мамсыр, арантә ицақәаз, Кәыблыхә, Ҳасан. Ҳасан дреиҵыбӡан. Уи акала дгәамҵма сыздырам рҳәеит, игәамԥхама, дшааз идыруан, дыҷкәынамзи, дшааз идыруан, дыбналаны уи ицо-иаахо аӷбақәа дрықәтәаны арахь шьҭахьҟа дааит ҳәа рҳәеит. Уи уахь дарц ирыман. Ҭырқәтәыла Фаруқ Лазариа дахьынхо иқыҭагьы Гәыԥ ахьӡуп, Гәыԥаа ҳәа ирышьҭоуп. Уи ақыҭаҿы Қапаа, Хәырхәмалаа, Лазариаа, Хагәшьаа, Ҵабриаа, Џьаԥариаа, Қәҭелиаа, Ҷыҭанаа уҳәа ажәлақәа нхоит. Гәыԥ ақыҭаҿоуп Фаруқ иабдуцәагьы ахьнанагаз. Арантәи ицақәаз абас еилаԥсаны итәоуп. Баҳчаа, Лымҳашаа, Аԥсхәаа, Ахыуаа, Гәыԥаа. Абарҭ абри ақыҭақәа Беинуҭаа ҳәа ирышьҭоуп, иҳашьҭоуп. Фаруқ иахьызҳаз иҩнаҭаҿы еснагь аԥсышәала ицәажәон. Уаҟоуп иаргьы аԥсшәа ахьиҵаз. Аха анаҩс ашкол аҿы аусураҟны ахархәара амаӡамызт. Уи ибызшәа, ҳәарада, акыр ианыԥшит. Сара ақыҭраан сдухеит, уа сангьы салаҟьеиԥҳауп. Уи азыҳәан аҩныҟан ԥсышәалоуп ацәажәара. Уи азыҳәан саргьы абыржәы исҵаз ахәыҷырагьы сыҩныҟантәи исҵеит. Ԥсышәала ицәажәон, афатәқәагьы зегьы ԥсышәа, аԥсуа хуп. Ҳангылаан ҳан рцәа абысҭа луан, ауаџьаҟ ахьырӡыкны ҳаны абысҭа луан, ажәа лхьон, шьҭа убас ҳадухеит ҳаргьы. Аԥсышәала Гәыԥ, ҭырқәшәала Беинеут захьӡу Фаруқ иқыҭаҿы аԥсуаа рымацара ракәын инхоз, рхыԥхьаӡарагьы маҷҩымызт, аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы иқәҵны ақалақьқәа рахь ииасуа иалагеит. Абзиара аҟан, ацәгьара аҟан, аизара аҟан, ҳаибабоит, ибзианы ҳаибабоит. Уи ала даара ҳабзиоуп. Аиҳара иаанрыжьит, изҭиқәагьы ыҟоуп. Анкьа раҳа ирацәаны ирҭиуан, нас уахь акабинетгьы рдырын, уи аҟара аҭира рхәыцӡом, ирҭиӡом. Аиҳабцәа, аҭаҳмада, аҭакәажәқәа, урҭ рхәы адыргьы, нас абас инақәшәалан иаауеит, ицоит, ирзааигәоуп, сааҭк, ҩ-сааҭк ибжьоуп амҩагьы, уи аҟарагьы ихараӡам. Ус аибабарақәа ыҟоуп. Лазариаагьы рқыҭауаа зегь реиԥш реиҳараҩык нхара ақалақьқәа рахь ииасит. Аԥсныҟа иааз Фаруқ иабду иашьа Ҳасан ишьҭра рыԥшаара еснагь дашьҭан. Егьырҭ аижәлантәқәа лассы-лассы ақыҭаҿы еизоит, еибабоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы дара игәараҭаҿы еиқәшәеит. Уажәы ханак ҳанхеит, егьырҭ адәахьы ицеит. Истамбул адәаԥазар еиԥш ахьыҟоу, уахь ицеит. Амш аҳҭоит, ус аизара ҟаҳҵоит, ахәыҷқәагьы еибадыруеит, ҳаргьы ҳаизымдырқәа ҳаибадыруеит. Шықәсык ала ҩынтә-хынтә убас ҳаизоит. Абыржә аԥхын ааҵысгьы сара сҟан аизара аҟан, аибабара аҟан. Ус алагьы ҳабзиоуп. Ҭырқәтәыла инхо Лазариаа хыԥхьаӡарала ирацәаҩӡам. Гәыԥ адагьы дара нхоит адаԥазар иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы. Қәрала дышқәыԥшызгьы, уантәи Аԥсны ахақәиҭратә еибашьраан иҩызцәа дрыцны дааит Ерџьумент Лазариа. Уи иашьцәоуп, иабцәоуп, иԥсқәаз ыҟоуп, аха уи уахь џьара иҟоуп, Чорум иҟақәоу ыҟоуп. Издыруа, абас, изегьы рхәыҷқәа џьара иҟаӡам, арахь адәахьы иҟоуп, нас ибӷьатәы иҟоуп. Ерџьумент ара аибашьра аныҟала, 92-тәи аибашьра аныҟала, ара дыҷкәынан, игәы иамуит, ара дааит, арагьы дыхәит, дынхеит, нас дцеит. Абыржәы Ҭырқәтәыла дыҟоуп, иҩнрагьы ыҟоуп, хы-ҷкәынцәак, ҩы-ҷкәынцәак, хәыҷык дрымоуп, димоуп. Иҭаацәа иара ҳаибабалоит, даара дыбзиоуп. Слазариоуп, Ерџьумент сыхьӡуп, Адаԥазар ҳәсоуп. Аԥсны сааит, изман акәзар саԥсыуоуп, уи азын сааит. Адунеи аҿы амилаҭцәа адгьыл имоуп зегьы, ацәгьанцәа адгьыл имаӡам. Сара саԥсыуоуп зегьы. Сыҩза ус иҟан. Уи азын сааит. Фаруқ занааҭла дполициа усзуҩын. Аполициа имаҭәа зшәымкәа ацәгьоуцәа зыԥшаауаз дреиуан. Аус иуан Анкареи Ескишьеҳири ақалақь дуқәа рҿы. Ахьанҭарақәа иацу шыҟоугьы бзиа ибаны, гәацԥыҳәарыла дазнеиуан иус. Уи мышкала хынтә ахысрала абас иҟалақәаз, аԥсцәа, ахәцәа абас ҳаиланы инаҟалақәа здыруеит, мышкала хынтә уи имариаӡам, усгьы ныҟоуп, аха акгьы ҟамлаӡамгьы уҩнахьы уаауеит. Ус, ари араагьы усоуп, ари адунеи аполисқәа рус уи аҟара ус имариаӡам. Абыржәраанӡа ҳаргьы, саргьы абас акы смақәшәаӡакәан сааизар уигьы, ани, сара исгәаԥхеит иҟасҵо. Исгәаԥхалаан сус аҵара раҳа имариахангьы иузааиуеит. Ахьҭа ма ашоура аныҟаз аусура ҳцәыуадаҩын, еснагь амш бзиазар ҳҭахын акәымзар, ус анагӡараҿы акгьы ҳԥырхагамызт, иҳәоит Фаруқ. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра дууп аҟнытә, иҟан ацәгьаҩы дыбналаны хара данцозгьы, аха зус бзианы издыруаз иҩызцәеи иареи дахьыҟазаалак дрыԥшаауан. Уи иԥшаара усҟан ари интернет ыҟоуми, уи урҭқәа рыла ҳаибадырны ираҳҳәон уахь, ари уахь дыҟоуп, абас ара дыҟоуп ҳәа. Урҭ дрыкуан, нас иа дрыманы дааргон, иаҳцон убыс. Иҟаиҵаз ацәгьара идузароуп уи днаҳго, данырго, мамзар уи уахь, уа дҭаркуеит. Ҭырқәтәыла иуԥымло ацәгьоура хкы ыҟаӡам. Азинхьчаратә закәанқәа ӷәӷәаны еиқәыршәоуп, аусгьы руеит, аха арҿиарақәа ахьалагалатәу ыҟоуп ҳәа иԥхьаӡоит Фаруқ. Аӡәы днаугалаан, даҽаӡәы ари дауҳашьҭып аниҳәалаан, уи аус ҟазҵо аполисгьы игәахәшәоит. Алаԥалара, аус. Уи уахьгьы иҟоуп, арагьы иҟоума сыздырам, аха аканун, урҭқәа ирҽеитәуп, аканунқәа рҽеитәуп, аканунқәагьы зырҽеиуа ҳәынҭқарроуп. Полициа маҵзуҩыс акыр шықәса аус иуан Фаруқ. Убри аамҭа иалагӡаны ацәгьа зуз аԥсуа диднамгалаӡеит. Избанзар, аԥсуаа ацәгьоурақәа рҟынтә азакәанқәа ракәӡам, ԥсуа ламысла рааӡароуп иаанызкыло. Ҳаԥсуаа ҳаԥхашьара рацәоуп азыҳәан, арҭ ас аусқәа кыр иалаӡомызт. Аибашьрақәа ҟалозаргьы, абас дара-дара акы азыҳәан изгәамҵны иҟалоит, мамзар даԥсыуаны ус иҿы зрыҟаԥшьуа акы ааҵара ирҭахӡамызт. Ус акы ианыҟалангьы ԥхашьароуп ҳәа, арагьы усоуп, уахьгьы усоуп, ҳаԥхашьара раԥхьа иаауеит, ҳаԥхьа игылоуп. Уи ирацәаны ҳахьыԥхашьоз азыҳәангьы, хәыҷыкгьы ари Ҭырқәтәыла џьаргьы ҳазнеиӡом. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара адунеи аҿы аҳәынҭқаррақәа излаҵо шыҟоу еиԥш, Ҭырқәтәылагьы аҭыԥ амоуп, аха уаҟагьы аԥсуаа маҷҩӡоуп. Иҟаӡам ҳҳәар раҳа ибзиоуп, уажәы уи ара ҳара иҳаламлаӡеит. Егьырҭ ауаа иҟоуп. Аха наркоманқәа ахәыҷқәа иадрышьцылоит. Ашьаҳир дуқәа рахь иҟоуп аиҳара. Фаруқ аполициатә маҵзураҟнытә ԥхьаҭара дцеижьҭеи 20 шықәса ирықәуп. Аус аниуаз аамҭақәа рзын, даара имаҷны акәзаргьы, зны-зынла аԥсуаа азинхьчаратә усбарҭақәа рышҟа ианнанагоз ҟалалон, еиҳарак ауаҩшьрақәа ирыхҟьаны. Ацәгьоуцәа ракәым, дара аполициаҿы аус зуазгьы ацәыԥхашьон аԥсуак уахь днанагар. Аурышьҭра акәым, аха нас уи акы ҟаиҵазар, аҳақьым идырп. Уара, нас ари дшаԥсыуагьы еилукаар, уи узимыцхраар, бля, абас уивагалазшәа уныҟала аан, уигьы игәы иахәоит, иаргьы игәы иахәоит. Аха ари аӡә дышьны икьарахә аҵәахра, маҵәахра, уи ус акәӡам. Иани, ус угәы иаҭахӡам, сара сқыҭа рҟынтәи, суаа рҟынтәи, сыԥсуак ари аус акы дақәшәеит ҳәагьы уаргьы угәы иаҭахаӡом. Дрыцҳаушьоит, уаргьы уԥхашьоит, ари шәара дшәеиуоуп рҳәошәагьы ҳазааиуеит ус. Аԥышәа бзиа злаимоу ала, Фаруқ ара иҟало амҩатә машәырқәа, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҵахартә аҟаҵара алшоит. Амҩақәа рҿы игылоу амилициа аусзуҩцәа рус ибзианы иазнеиуеит. Амала аԥсҟы зку ауаа азакәанқәа рықәныҟәара иаҳа еиӷьны иалагар, зегь шьақәгылоит ҳәа иԥхьаӡоит. Ара саргьы амашьына иныҟәысцоит, сцоит, саауеит. Ҩраанӡак ус акгьы зымбеит, аҷкәынцәа аиҳаракгьы аԥсыуоуп, алашәагьы рдыруеит, ацәажәашьагьы рдыруеит. Сара заҭан аурыс бызшәагьы сыздырӡом, ԥсышәа бзиоуп, усгьы инысҳәала ҳахьаангыло, сара заҭан кыр сымоу ирысҭоит, ирдсырбоит, даара рлаишәақәа бзиоуп. Сахьаԥсуа ҳәа арахь сшааз инеилыркаан, урҭгьы еигәырӷьашәа исзааиуеит, сара ус исзааит. Уахьгьы ина, ас иҟоуп, ара еиԥш ыҟоуп, аха уахь ақыҭа рацәоуми, уи аиҩынтәра рацәоуп, уи азыҳәан изегьы ишуҭаху иҟалаӡом. амашәырқәа уахынлан иҟало шәызҵааиуеит аиҳара ара, уахынлан. Уи абас уаныԥҽла иҟазҵақәо аиҳара аҿар роуп. Урҭ ижәны, ирацәаны иныҟәырцоит, уи азыҳәан иҟало шәызҵааиуеит. Ианыжәлаан амашьына имақәтәароуп. Ҩыџьа, хыџьа даазар, џьара инцалаан, аруаӡәы имжәыроуп, уи еиҭанеигароуп. Зегьы ижәны иақәтәар, ак ҟалоит, ажәны, ижәны унақәтәа, уи ус иҟамлароуп. Ара амилициа аусзуҩцәа рус анагӡара иаԥырхагоугьы ыҟоуп, еиҳарак аԥсуаа ахьеибадыруа, аха уигьы амҩақәҵара ауеит, ацәгьоуцәа аанызкыло, ахара рыдызҵо руӷәӷәазар, иҳәоит Фаруқ. Ажәакала, адунеи аҿы азинхьчаратә закәанқәа еиқәҿырҭуеит, аус злоу урҭ ишрықәныҟәо ауп. Аизаҟара рацәоуп, аԥсуара рацәоуп, уигьы хәыҷык иааныргылоит. Ари дыздыруеит, саргьы сидыруеит ҳәагьы ус дхәыцуеит. Уи ус иҟамлар раҳа ибзиоуп. Ҭырқәтәыла ус иҟаӡам. Уи, уагьы ус иалаԥалақәоуп, ҟалоит, аха ара раҳа ихәыҷым, раҳа ирацәаны иҟалоит, шәызцааиуеит. Ари аҷкәынцәа, аҿара, урҭ, жәаха ара аполициақәа сныԥшуеит, иаандыргылоит, иԥшуеит, рус ҟарҵоит, уи, аха, нас ашьшьыҳәа иҟалоит, арҭқәа зегьы ижәы ҿыц иалагеит ари адыррақәа, аусқәа. Фаруқ Аԥсуак иаҳасабала, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзын ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа агәҭынчымра изцәырыргоит, ус дызрывсуам. Ҳара уажәшьҭа аполитикатә ԥышәа ҳамазароуп, мчыла акәымкәа, адунеи жәлабжьаратәи азнеишьақәа ҳрыцәхьамҵкәа ҳҳәынҭқарра ныҟәаҳгалароуп, аҳәынҭқарратә усқәа зегьы ҭынч мҩала иӡбалатәуп. Ҳара ҳаԥсуаауп, иаҳҭаххар иҳалымшо акгьы ыҟаӡам ҳәа дазнеиуеит. Уи иҟамлар ибзиан, аха ианыҟалалакгьы, иуҳәаша, иурчаироуп нас ижәырлахаз. Иҟамлар раҳа ибзиан, ас акы, акы азыҳәан амҩақәа адәахьгьы удәылҵып, акы уҳәап, убжьы ҭыргангьы ҟамҵап, аха ус уҩналаны иԥшьаны иҽеиӡам урҭ. Иахьа ари ҟаиҵоит, уаҵәы ҟаиҵоит, нас иашьҭлоит. Ари ас дааит, ас дҳашьҭып рҳәоит, ирацәаны ас ианыҟалалаан, иҽеихаӡом. Ибзиаӡам. Аарлаҳа абыржәы адәахьы ҳардыруа ҳалагеит ара, шьҭа абас, рус ҳаидырт, ари Суриа ҳаидырт, ари Ҭырқәтәыла ҳаиздырӡом. Ари адырра азыҳәангьы ас иҟалақәо иаԥырхагоуп. Фаруқ иабдуцәа еснагь ирхамышҭуа зыӡбахә рҳәоз рашьа Ҳасан, иара ҩышықәса раԥхьа Аԥсны данааи, ижәлантәқәа рахьынтә зегь раԥхьа дзықәшәаз, гәыԥ ақыҭа иеиуоу Ҳасан иԥацәа ҳәа изышьҭоу Лазариаа роуп. Санкт-Петербург инхо Витали Лазариеи иареи анеибадыр, иаразнак еилкаахеит, дара Ҭырқәтәыла иаанымгылакәа ихынҳәыз Ҳасан ихылҵшьҭра шракәу. Аамҭа рацәа бжьысзаргьы, абасала еибаԥшааит еицәыӡны иҟаз аишьцәа. Сара уи ихьӡ схаан иҟан, ара Лазариа, ари Витали, ари аԥхынра ҳанеибаба, ҳахьеицәажәоз уи асас иҳәеит, уи иҳәеит, уи ауп иҳәеит, ара иҳәеит, ахәыҷқәа рыхьӡқәа сгеит, урҭ рылагьы ҳаибабеит. Уи ара ианызба, уахь сынца, ирасҳәан, урҭгьы иџьаршьеит, ишԥоубо рҳәеит. Раԥхьа Аԥсны данааи, ианиба инаркны Фаруқ иӡбеит араҟа аҩны аахәаны анхара иалагарц. Иара ԥҳа заҵәык лоуп имоу. Сынтәа аԥхын Уарча ақыҭаҿы дара рхатә харџьала аҩны аархәеит. Уаҟа инхоит иԥҳа Бурџьу Лазариаԥҳаи имаҳә Исмаил Арԥеи ҩыџьа рыҷкәынцәеи. Ҵыԥх сааит, иақәыскит. Ара аҟәа ҩнык скып. Нас ахәыҷқәагьы еимдара иаазгап сҳәеит, идсырбап сҳәеит, ашьшьыҳәа. Сара сашьҭан, урҭгьы сышьҭалап сҳәеит сгәаныла. Нас арҭгьы сыԥшәма заанаҵ смаҭа хәыҷқәа, сымаҳә, сыԥҳа, урҭгьы ааит, ара аԥхын мызкы иҟан урҭгьы. Иргәаԥхеит уахь иҟоу, иҟарҵо, логистика ус ҟарҵон. Уи ихианы абра ҳаап, абра ҳаап, ҳахаԥсашәап, рҳәеит. Аилаҩынтрагьы уахь ирацәоуп, ара ус аилаҩынтрагьы ыҟаӡам, нас зегьы ԥсуоуп, қыҭоуп. Ара ҳаҩнуп, ҳҳәеит. Ари даргьы иахьынаԥшыз ргәы иахәеит. Нас абра ҩнык ааҳхәап рҳәеит. Уи ишаҳҳәоз, ауразоура ҳаап рҳәеит. Абри ахәыҷқәа ара, ари аԥхын, ара ашкол ахь ицоит, иалагеит, аҷҷаҳәа арус бызшәа ицәажәоит. Аԥсшәа нас ирҵап уи, аха абри ара раԥхьа арус бызшәа уҵароуп, иудырроуп, узныҟәаӡом. Сара ԥсышәак здыруеит, уи сныҟәоит, аха ари сыԥҳа, уигьы аԥхьара дцоит, уигьы лкыр лҵақәеит. Амаҳәгьы усқәак имоуп, уи азыҳәан дызцаӡом, аха уигьы иҵап. Ара, абра ҳхәеит. Бурџьуи Исмаили Ҭырқәтәыла аидара мҩангара иазкыз рхатә ус рнапы алакын. Уи ааныжьны Аԥсныҟа иааит. Еицыз рыҷкәынцәа ара ашкол иҭоуп. Даргьы уажәы рхы зланыҟәыргаша аус аиҿкаара иаҿуп. Арагьы ус ааҵара азыҳәан иақәыркит ҩымз рышьҭахь. Уи усгьы иалагоит. Уахь илоџьыстика ихырҩеит. Абра ижәызаҳан абас рҳәеит, акы ҳалагап рҳәеит, ара рҩызцәақәа рлагьы ицәажәеит. Абра ижәы Аԥсны уи аус ҟазҵо иҟаӡам рҳәеит. Ихәыҷума нас ара ижәы иаауҵарызеи аус, абарагьы уи ара имариаӡам. Ҩ-чынынтәи амақьынақәа аауеит, амҩа иқәуп. Ари амангалақәа рзыҳәан арацәа арымҵо, уи абас амақьынақәа рыла иҟазҵо ааргоит, амҩа иқәуп. Ара џьара идыргылоит. Уа уи ҟаҵаны, сара раԥхьа ашьшьыҳәа изҭаху ала Русиа музыкагьы убрахь ирышьҭыр рҭахуп. Убас уск иалагеит. Фаруқ дреиуоуп Аԥсныҟа игьежьуа аԥсуа хылҵшьҭрақәа рхы иахәозар, рхала рынхара-рынҵыра еиҿыркаауазар еиҳа еиӷьуп ҳәа изыԥхьаӡо. Иԥшәмаԥҳәыси иареи ргәабзиара иахҟьаны, зынӡа анхара арахь аиасра рылымшозаргьы, ицоит иаауеит. Рыԥҳа лҭаацәеи лареи араҟа рышьаҭа рҳаит. Ус ала, аԥсуаа даҽа ԥсуа ҭаацәарак рыцлеит.